di Muara tuh, nggak jauh dari Muara. Nah, nggak tahu, belum tahu ikannya ikan apa ini. Ada buntalnya juga, Pak ya. Buntal yang ngelawan juga. Tuh. Perlu dicoba ini. Tuh di sana tuh rame juga tuh. Mungkin besok kita nyoba mancing. Oke, mungkin besok kita coba mancing di sini. Lokasinya sih di pinggir jalan di tengah kota. Oh. Aduh, tapi kalau nak karet ya naik sudah itu. Kalau menurut emang iya menturu ya. Ya. Mana ya? Dia lagi bisnis. Ada minyak di Singapura, ada 2 migas.